Ya, terubah tu baka selama aku meri tabi ngagai semua bala kita ke gagit deka ninga ke tampung sera Telajan. Nya alai ketegal nya aku pan datai baru mega enda ngasa ke ati kita lalu kitai mindah ke ujung agi ba genteran ensera Telajan nempap bukit tumpur anchur nyadi emperan tedung nyengkung mantuk melit iku bebelit dalam bulan. Ya. Nyadi Telajan nyau udah datai semak menua Bunsu Ribut iya ke benama Endu Lulong Empong Kebiau Kumang Jentang Tali Kemarau. Nyau pengelama lama iya ke udah bejalai. Nyadi iya tu tadi bisi siku anak dara Lulong Empong Kebiau tu. Anak dara iya ke kumbai Kumang Panggau Ranggang Penagang Lubang Ribut. Jeburi jam besi pengunchi tali seput. Ya. Nya alai tu mah siku ari indu dara iya ke dasuh antu tu tadi ambi tauka giga Telajan. Nya alai lebuh Telajan ke nyau nimpai menua nya tadi dia iya meda meligai orang indu nyu kitang kitang da tengan langit din. Ukai ba tanah ukai ba bukit tang mayuh baka nama nya tadi meligai iya nya begantung ba tengan langit. Nya alai udah nya tadi uhh Telajan pan uhh lalu ngetu mega ba meligai orang indu nya tadi. Nyu berandau mega seduai iya nyu bekelala ngan pangan diri nyau ke lama lama nya tadi nyau nginsap apai indah meh. Udah mega seduai iya nginsap dia deh endo Kumang Panggau Ranggang nya tadi lalu madah ke iya nya ka dibai makai lebuh maya nya. Udah nya tadi endo Kumang Panggau Ranggang nya pan lalu tama ke bilik iya. Tama iya ke bilik udah nya tadi enda lama udah nya dinga lalu ngasuh Telajan tu tama ke bilik mega ngangau makai. Tama Telajan meda utai tu endang sigi udah disediaka tikai udah dianchau tang taja pia tadi Telajan nadai meda pemakai lebuh iya ke tama ke bilik nya tadi. Dia Kumang Panggau Ranggang lalu bejaku anak guai weh ku iya enda lama da pansut pemakai dek legi nuan. Nibuh kiruh nibuh nyingkau iya awak ke kuli aku. Indu injin didin ne lagi nyapi nuan pia ku iya. Udah nya tadi dinga utai munyi luching pansut ari dinding. Ning nang nung ku munyi utai nya peda meh udah utai nya ke munyi tadi pemakai nyudah sedia magang dia. Udah nya peda pansut jari orang dua iti tunjuk baka ke deraut empa pemanah sereta lalu megai sudok mas. Udah nya tadi jari nya perlu nyapi iya jari aja kayan tubuh nadai da peda nya tadi. Lalu beganti-ganti jari dua piak nya tadi. Datai ke Telajan tu nyau kenyang. Au sepiak nya nyapi iya asi sepiak nyapi iya lawa. Telajan tetap enda diri kenyang meh iya nya tadi nadai ke kebut jari iya laban orang ke sigi udah dasuh Kumang Panggau Ranggang tadi kuli iya ku iya nyapi Telajan tu makai. Dinya tadi udah temu iya makai nya dia rindu lalu bejaku umas meh diatu pansut menuan lelubit langit lalu bantil mana temuai ke bisi datai ba kitai ditu. Pia ku rindu ga bejaku ai. Dinga kenu munyi baru ga enjin didin peda pansut baru ga jari dua iti nya tadi sama besaup mantai ke chubit mesai telu empitu lalu da bantai ke iya ba mua telajan. Dinga kenu ada lelaik bepantun. Aku tu nya tadi uhh meda leka pantun tu manah amai. Tang aku minta ampun uhh kada ka aku nemu ngelulu ka munyi ni nyawa enjin didin tu bepantun ka telajan lebuh ka megai chubit lelangit nya tadi uhh mesai telu empitu. Tang nguji au nguji kitai ti salah ah out of tune ku putih anang tawa laban aku tu ukai orang ke landik pantun. Tang rindu nya aja rindu bebuti enggau kita. Aee nebang tapang ditinggah tabiang pun tumbang endur nabur keleka semakau. Irup pulut enggi kami tu wai ai rirang ti nuan midang nyadi ka nyalang isa ku nitih ka nuan lepau nyadi aku uhh kalau. Engka nya aja ngenih hahaha pandak pantun ari nya wai tuju ngagai telajan tadi keti munyi tau eh tau tau sengapa meh nya lebuh ke nyau udah anu degar garu utai tau iya nyebut ne munyi nya dah. Ooh peda ke nuai tuak ada mesai tunjuk pansut ari chubit lelangit ne tadi chubit au. Enda lama udah nya nyau guchur-guchur baka panchur wong giam. Dinga nyau degum-degum ai tuak tadi tama batang rekung Telajan. Tenyunggai abis-abis isap Telajan agi insap agi tak enda liat deh Telajan tak kudi mimit ati iya tadi sepi ai tuak iya enggai abis-abis. Tadai disungkak ke iya. Telalu putus tali lalu bit nya tadi ira iya ke numpu din ba puak tasik besai. Nya dini nya ka abis ne utai ke dinsap telajan nya tadi ku jaku ai tuak. Tang menyat nyu ai tasik din ke dinsap dini nya nemu abis doi. Balat orang inu tu nguji telajan ya. Udah nya tadi. Mangkuk lelubit langit nya tadi tak lalu kena telan telajan udah nginsap ai nya tadi enggau nyin didin ne sama ditelan iya magang magang. Ada tegenung rindu meda utai baka nya. Apu ne wai menyadi sayau meh mangkuk enggau nyin didin da nya unggal. Pia ku Telajan bejaku eh nadai ku enggau iya muai sigi dasuh ga meri nuan ngirup. Mayuh ga orang udah dasuh ku ngirup ngena nya ngirup ai nya. Kapa ka ulih nelan injin aku nya. Ai tuak enda meh ulih. Telan sida iya. Endur sida iya tadi ti nyau ngelanggah nyau sulai ngelanggah lemai nyau lesi ngelanggah hari. Nadai meh orang iya ke udah nya ulih tirup ke nya unggal semina nuan tu aja orang ke udah ulih ngirup nya. Nya alai nuan tu meh lelaki ke tau jadi enggau aku sampai ke mati tau ke ambai sampai ke parai. Neh. Pia ku jaku bungai rindu wai pei neh anu ku deh. Anang bangat pia mui kelalu ga jaku deh nya. Pia ku telajan nyaut iya. Nama deh udah nya tadi lalu dichabut iya ari tunjuk kaki peda kenu ari jejengkak nyadi kuda gemala. Ada da tempap uri endo peda tadi nyup balik nyadi nyin didin nya baru enggau mangkuk lalu bit langit nya baru ku dinya nya. Sama bela pintar seduai tu uji uji pangan diri nih ne pia ku iya. Au. Alai nyalai dinya tadi udah makai udah apai indah hari pinyau ga malam. Nya alai lalu berandau mega seduai iya dia nanya kerita pangan diri ti nyu mayuh utai da pansik disebut seduai. Nadai enda utai dikerandau ke seduai iya sampai ke seduai iya nanya ke peneka pangan diri. Au nyu abis dipansa seduai iya. Ukai baka ke bisi orang ga maya nya nama utai da kenangi ke seduai tau seduai aja ke gali garing garing ba meligai dia tadi nih. Nadai ngasuh ati irau nya tadi. Udah nya tadi nyau tinduk mega seduai iya sama tinduk begulai nyau baka diri ke udah lama jadi melaki bini. Laban aum seduai iya nya nyau sigi udah abis nadai agi utai ka jaku ke sama bela udah mutus tuju ka jadi enggau pangan diri. Aaa dani kenu pagi nya udah makai apai indah udah semua dia deh telajan tu tadi lalu nanya aaa indu nya tadi. Kumang Panggau Ranggang nya tadi. Kati tu ai enggau aku nuan tau ke enda. Pia ku telajan nya orang indu nya tadi. Ina mah kebuah aku enda enggau tu ai. Enti nuan deka mai aku ngambi ka aku tu nya tadi lalu jadi enggau nuan. Laban nuan ke sigi laki ke deka ati amai ke enda dibuai tang uhh nganti aku beradu dulu meh nganti aku besedia kediri dulu meh nengkira dulu meh lalu madah ka indai seduai apai. Enggai ke sida enda nemu penunga pemindah. Enggau pengenyau aku ti aku nyu nadai da meligai tu. Pia ku Kumang Panggau Ranggang nyaut telajan nya tadi. Nai au muai pia ku telajan ga. Udah nya tadi dia dia lalu mukul tali angin ngagai indai iya Lulong Empung Kebiau. Bunsu Ribut. Madah kediri tu belaki ke Panggau Libau jadi enggau orang ke benama Telajan anak Keling. Dia dinai alu nyaut, Au mendo au. Bayak meh nya anak. Nasit nuan nya tulih ke orang Panggau. Nya agi sigi petunggal nuan empu ukai nya orang bukai. Tang anak anak nemuai la endo ti udah lama din anang kelalu nama ninggal ke kami ditu bai nemuai laki dila endun. Aku tu nadai hari tu betemu enggau seduai diatu laban benung ngatur bala kuli aku bekereja ngasuh sida iya bejalai ngagai genap sukut menua ngereja pengawa sida iya. Arap ke seduai lantang senang anak. Pia deh ku Lulong Empung Kebiau Kumang Jentang Tali Kemarau nya tadi. Au mindai nya meh utai padah aku kedi. Mupuk ka medua tu indai pia deh ku Kumang Panggau Ranggang nya tadi nyaut indai iya. Aaa udah nya orang indu pan lalu nyikap semua perengka iya bai iya injin didin bai iya kunchi tali seput enggau guntin. Guntin kena iya sigi uhh besai enda guna ba iya inya guntin menua. Nak ku nama guntin nya. Da bai iya magang magang utai nya tadi. Udah nya tai da kempuk iya mit lalu simpan iya dalam bungkan gemala mesai batang ruku nih. Naka deh pemit utai nya tadi. Tang utai nya nyu ulih disegul ke dia magang magang. Nyau deh nya tadi telajan pen lalu nyengkau jari uhh orang indu nya tadi lalu dep pegai iya lalu dep gusuk iya peda terlalu balik. Oh nyadi. Mesai telu manuk nih. Enu Kumang Panggau Ranggang nya tadi. Lalu disimpan iya dalam temilah gemala bulan. Ya. Nya alai uhh bala mayuh ba genteran tu uhh kitai ngetu ditu dulu laban telajan enggau bini iya keterubah nya tadi enu Kumang Panggau Ranggang tu nyuka angkat. Ningal ka menua bunsu bubut nya tadi ke benama uhh enu Luang Lampung Kebiau Kumang Jentang Tali Kemarau nya tadi. Laban Telajan tu agi ka terebai agi. Agi ka ngiga indu iya nya uhh laban sumpah antu nya indu ke dasuh ambi iya nya tadi ukai siku. uhh Nya alai uhh ka penda Ukai semina kita ke agi belala aku tu agi ka metu macha nya kujung agi tang enggai nyadi anang guai majak ku utai. Enggai ke nya tadi uhh ti nyu da dipambih ke sema jaku tusi ambih ulih metu ambih diatu tang kati ko ke nangkan ketu ila da nama te ke dinga kita nama te ke tusi aku ke dah. Ya nya alai nangka tu kita begulai dulu minta ampun lalu. Anak-anak sedia mending ka RRPK kitai tu udah tu ila. Mupuk aku au. Bye bye.